na sa Iskaramusa. Luway-luway sa nan pag-ungit. Yata iniling mo ako adin. Magtaga makitubig takong mabalikog-kugan. Marahay na pagkaudo. Niyata. Aldaw na naman ni na Lunes. Ano. Kung dating na sabutan. Pag nabaliog, na bulunan, lilatob. Pero ang latob sa liog. Aldaw po niya ni na Webes, Petsa 29. Kan Julio 2021. Happy birthday sa mga nagseselebrar kan sa inyong mga kumplianyo, mga anniversaries. Speaking of kumplianyo, happy birthday kay Auntie Melissa Carretero and kay James Andrew Carretero ngunya na pagkaaldaw. Pero sa agang karaunan. Sa mga muya pong magpaabot kan sa inyong mga pagbati sa inyong mahal sa buhay, pwede po kamong mag-text sa kuyang number na 0915-415-4899. Sharing man sa kuyang talk and text number 0909-543-4660. May nag-text sa kuya ka sa banggi tatay. Naghahapot ko natada po 3 days na wala si Father Butch. Si Father Butch may tiglalakaw sa Manila. Kaya nagkaperang aral daw na. Ngunyan ba tatay, mga programa na si Father? Hindi pa? Magalat-halat lang po and mag-antabay ka mo sa DCGB ta. For sure, mabalik man po tulos ito si Father Butch after niyang matapos kung anong man po ang piga-asikaso niya dyan sa Metro Manila. Maray na pagkaudo sa mga nakaantabay sa samuyang DCGB News Online. Paki-like and share po iyan. Hanapon po ino sa mga Facebook o sa Facebook ang DZGB News Online. Ngayon na pagkaudto naghihiling si Tita Daphne Garcia. Maray na pagkaudto to tabi sa imo Tita Daph. Sabi man ni Kuya Jarel Aranya, good nun po Ma'am Angel. Cute with a gray uniform. Shout out po Aranya family all over the world. From Gugon, Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Igbabasa ko po ba kaya brilot na ako. Di pa kaya tatay nahali so ano ko, ano po naman, baga, panangaw po. Di ko aram kung paano ko ini yun. Dahil naman yan lalo kung magkaong kakain na tig blender mo tatay na pinya. Malanit iyan. Tig, papasunod ako tatay. So ano baga? So posporo da. So palito baga. Awiin da. Tig, babasa ko po ba ya? Ining so post ka na DOHB call. Na gabos na probinsya sa Bicol region except sa Catanduanes have reported cases of COVID-19 variants. For the Alpha variant, igo kay ni sa Camarines Sur na may 8 kaso and while Naga City, Masbate and Sorsogon igo po nin Tigsararo. Mientras na igo ni na ang mga probinsyang Camarines Sur an iguanin 8 kaso nin Beta varianta. Maka makahuro adit pero kung kita man magsusunod sa public health standard
Albay, Iguanin 5. Sa Naga City, Iguanin 4. Sa Legazpi City, Iguanin 3 kaso. Sa Camarines Sur and Sorsogon, Iguanin Tigsararo. Hala, check taan na group chat kan DOH. Tamitig palawas na sindang numero kan mga nagpositibo naman ngunan sa COVID-19. As of July 28, kaso hapon po iyan. Igwa po nin 121. ini kaini o nahali sa probinsya kan Albay, 10 sa Santo Domingo. Medyo oro alangkaw. Anom sa Daragad, tigduwaan o tigduruwaan Ginubatan, Legazpi, Ligaw, Tigsararoan, Bakakay, Kamalig, and Piudoran. Sa probinsya kan Camarines Norte, Iguanin 18, Tiglimaan Daet, San Jose, Panganiban. Toloan sa Paracale, mientras na Tigsararoan, Basud, Labo, San Vicente, Talisay, and Vinson. Sa Camarines Sur, Iguanin 28, Tigturuloan, Baaw, Bato, Bombon, Naga, Ocampo, Pili, San Jose, Tigduruan, Pili, and San Jose. Mientras na Tigsararoan, Kabusaw, Kanakman, Iriga City, Milaor, Minalabak, Nabua, Pamplona, San Fernando, and Tigaon. Sa probinsya kan na Catanduanes, igwa po dyan ninduang kasos, saro kanan sa taga San Andres, and saro sa Viga. Sa Masbate, Iguanin 34, 14 kainian hali sa Masbate City, apat sa Batuan, 4 man sa Mobo, 3 sa Balud, tigduan Mandaon asin Placer, Tigsararoan Aroroy Kataingan, Milagros Monreal asin Uson. Sa probinsya man kan Sorsogon, Iguanin 14, 7 kainian hali sa Sorsogon City, 2 sa Barcelona, Tigsararoan Castilla, Dunsol, Gubat, Magallanes, asin Pilar. Ang magaling dito, Iguanin na 154 na newly reported recoveries. 4 ang nagadan. Ayan maski na nga ni nagbababa ang kaso kan COVID-19 sa palibot, kepuhan taman galayon na magsunod sa minimum health protocol. Ining kay Ma'am Tet Aldana Hakub, halat lang po tabita after kang programa, haputon ko po si Ate Shi baba. May concern kaya digdi nag-chat sa DZG Binuzuan. Oy, dyan sa sa munisipyo kan Kamalig, padagos man dyan ana pagbabakuna sa mga senior citizen gamit ana Johnson & Johnson vaccine or ining Johnson vaccine. Digdi sa Legazpi City, maabot na sa 45,000. Wait lang, to be exact, iguananin 44,552 na individual o total vaccines administered. Iyo ining sa mga 36,503 kaini ana sa first dose. Mientras na nasa 8,049 and nakareceive naman o nakakompleto na kan second dose. Ibig sabihin, ining 8,049 individuals ini. Kompletado na sindakan sa indang bakuna. Pero sa nganyan, nagpapadagos pa man ang vaccination digdi sa Legazpi and sa iba pa man ang munisipyo digdi sa Kabikolan and sa Bilog na Nasyon. Sa Sorsogon, may nahanap akong data kung peranaan sa digdi Sorsogon COVID vaccination update as of July 28, 2021. Ang data na inihali sa Provincial Health Office.
Uminabot naman sa 49,346 na dose ang na-administer dyan sa probinsya Sorsogon. Sa manlain-lain iyan na lugar dyan, mga munisipyo and syudad. Ano ito? Sabi ni 7575, Ma'am Angel, ang bulong tabi sa Panangaw, yung Aldanombre o... Ano yan, tatay? Sabi na kanina, ang spelling niya, PL Danombre. Ano yun? O bilog na tawas. Bakit mapagkamalan ako? Sabi ni Mama Ruby Moratalia, Happy Escaramosa po. Ma'am Angel, pa-shoutout po sa Moratalia. Okbina family dyan sa Mabalod, Ginubatan. Always watching from Brunei, Darussalam. Thank you so much po. Maray na pagkaudto tabi sa imo, Ma'am Ruby Moratalia. Keep safe po tabi dyan sa Brunei, Darussalam. Sabi ni 0616, maray na hapon Miss Angel. Salamat po. 2 minutos na bago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. Pwede na magpaaram, kikalambrin ako. Kikalambrin ako, nagtuko kaya ako subitis. Salamat po sa gabos na nag-antabay nguna na pagkahapon. Sa aga naman kita mag-iriban-ibanan. Sa lado teknikal, ang sa kuya pong ka-partner Kuya Junapoles sa IT. Tandem po dyan na si Richard Astor asin si Adin Laad. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Nandito na ang pinakabago. Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas